Баһылай Ыстапаанап Буучугурас аатынан өрөспүүбүлүкэтээҕи А категориялаах хапсаҕай күрэҕэ Үөһээ Бүлүү улууһун Үс Хоһуун уораҕайыгар 170 бөҕөһү мунньан үрдүк таһымнаахтык тэрилиннэ. 15 улуустан хапсаҕайы өрө туппут спортсменнар тыҥааһыннаах киирсиилэри көрдөрдүлэр. 65 кило кииристим. Ыйааммар бөтөдөтүт. Валерий Антоновтан кииристим. Орто үчүгэй хамнаныылаах уол. Эрдэ биһэттэ киирсэн көрөөччүм. Мин сен прием үшөдө оҥорор антугатыга харахачыан. Мин киссимин кайдым. Ыйааммытыгар эмиэ 65 таккуода данна киссиэн. Эмиэ кайбытым. Зато выход третий. Та Валерий Антоновка кеннере кеннере атаққа киирдим. Атаа кэрдэ пассажкалаан киссаачым. Атаққа тэбэ. Абыннаан. Көрдөрөн. За третий таххаммын күн третьекка быһа хоттут. Бычырдааҥҥа былырыын кэлээдьитим иккис месте буолбут. Дмитрий Винокуровка хоттобут финалга. Ну, иккиспин кэллим. Быйыл төрдүс буолдум. Свыше 95 кииристим, үһүс месте болдум. Яһамыгар 12 дебит, барда күчтәп баҕастары да кисен-кисен ыарахан кисилер кэнэртэн уойдарбытын кытта кисен эн үһүс месте болдум. Ити дар улаттар барларын көрдүм. Бары шөйдөр кэбэ улаттара бэккэ кисилер эбит. Интен билети көрдүм. То школалары шөй билебин кэбээлери. Бээлер туспа стилляхтар, бээлери туспа бээлер туспа үчүгэй тренердаахтар именно хапсаҕай интерната диэн бар кинилэргэ билигин биллэр эбит туохтара уровеннара биллэр эбит отон үс миэстэни былдьаспытым дьаһаныыбын ойбу Николай Николаевы кытта киирсэммин кыайдым ырахан кисигэ биир но Фердинанд кыайдым баалынан кыайдым Николаевна тоҕус тустуга Россия хапсаҕайга Саха Республикатын маастара Хахайрын 19 сыллаах телевизионнан куоластаан Хахайрын сулууспасына Кыайыытыста республика 25 сыллаах абсолютнай чемпиона Манчаары Баһылайын 32 патриотын абсолютнай чемпиона Никита Сапронов уон ыарахан ыйааһыҥҥа финалга таҕыста. Хапсаҕай уйата аатырбыт Үөһээ Бүлүү туонатыгар күрэх икки күн устата икки көбүөрүнэн буолла. Сааланы толорбут көрөөччүлэр өрө көтөҕүүлээхтик ыһыытаан-хаһытаан спортсменнар санааларын көтөҕөллөр. Мэһэ бүгүн бу бу көбүөр гүллээтим. Бу көбүөр оттон кисилэр тыгаһаннаахтык аастылар. Күүстээхтэр кыйдылар диэххэ сөп. Ким бэлэмнээх ол иһин биир кыайыылаах таҕыста диэн. Спортна меменнэр иһин бааллар тыгынан баран бартан сөптөөхтүк баһаараммыт барта үчүгэйдик ааста. Оттон аныгы хапсаҕайдьыттарбыт оттон хапсаҕай сайдан иһэрин быһыытынан хамсаныылара сылтан сыл аайы тупсан иһэр курдук мин көрдөхпүнэ Араанай тэбиилэр, албастара, көрдөрөөһүннэрэ барыта хайдан иһэр курдуктар. Уолаттар таһымнара үчүгэй. Ата мин урут көҥүл тустууга оҕолорго уонна хапсаайга эдэр сылдьан удьаалы сылдьыбытым. Билин кэлин буолла бу үһүс сылбын удьаалы сылдьабын. Бу Үөһээ Бүлүү көрөөччүлэрэ постоянно маннык сыл ахсын элбэхтэр, ыалдьааччылар постоянно бааллар, тэрээһинэ дьахай таһымнаахтык ааһар диэххэ. Бу помост оҥоһуллуута, туга тэрээһиннэрэ барыта олоҕу үчүгэй, бириистэр да үчүгэйдэр, участниктар да элбэхтэр. Онно Үөһээ Бүлүү хапсаҕай үйэтэ буоларын үйэтин дойдута буоларын быһыытынан оттон тэрээһинэ үчүгэйдик ааһан эрэр. Уопсайа түөрт арбитр үллээтэ, биирдии көбүөргэ иккилии арбитр. Ол кэмҥэ Кэбээйиттэн Уйбаан Дьөгүөрэп Уонна Буучурас Бычырдаан бириистэрин кыайыылааҕа. Үөһээ Бүлүү хамаандатыттан Хапсаҕай Федерациятын кубогын икки төгүллээх хаһаайына Денис Потапов Үөһээ Бүлүү киирсэллэр. Хапсыыны кыайда уонна төрдөн 5 килэҕэ тоҕус уол хаҕалаабытыгар бочуоттаах үс миэстэ боруонсатын былдьаһыаҕа Эрхан Васильев. Хапсыырын кыайда Аҕа Республикатын спордун маастара быйылгы Халдеев билигин абсолютая Ньургун Терентьев үөһэбили. Аҥырылалар Антон Хас биирдии ыйааһыҥҥа туспа долгутуулаах түгэннэр буоллулар. Кыттааччылар киирсии кэннэ тутатына санааларын үллэстэллэр. Яһаммытыгар биэс этибит круговой киисигэттэн хардартык ыйсыга очконнан ордоммун бастаан тахстым. Юлиин абсолютныйга бастай курукка Сарыбаска Алексей Кэбээйи бөҕөһүн кытта киирстим. Хаты кыйдым баалынан. Жарык, жарык баа буолан кыйдым быһылах. Урут хоттарар этим. Онон кыйдым. Киһим, киһим быстаал. Урут, урут эдэр дьон аҕа элбэхтик киирсиппит. Кыйтарар этим. Онто бу реванш был. Абсолютный чемпиона. Абсолютный чемпиона. Хапсыырыҥҥа Бучура сүүрбэтиэр сыллаах үрүҥ көмүс призера, Экшен хапсаҕай сүүрбэтиэр сыллаах үрүҥ көмүс призера, Саха бриллиантовай сыркатын тишигиитэ Дархан Акимов үөһэрилэр. Быйылгы Бучугурас күрэхтэһиитэ эмиэ буоларын курдук эмиэ хаамы күүстээх хастаабы муспут. Манна аан дойду чемпиона Николай Николаев билигин бу абсолютнайга финалга таҕыста. Ото бу Үөһээ Бүлүүлэр киэн туттар киһилэрэ Увар Тимофеев эмиэ финаллаата. Уонна сыл бастыҥ хапсаҕайдьыта Иван Семенов эмиэ финаллаатылар. Онон булан республика билиҥҥи күҥҥэ хаам өттөн инники күөҥҥэ сылдьар хапсаҕайдьыттар бары кэлбиттэр. Уонна бу бу Үөһээ Бүлүүгэ кэлэрбин наһаа сөбүлүүбүн тоҕо диэтэр хапсаҕайы наһаа таптыыллар. Онон буллан хас биирдии нэһилиэккэ, хас биирдии бу кыра участоктарга да бары хапсаҕайынан дьарыктаналлар. Онно күрэхтэһии, хаам элбэх күрэхтэһии хапсаҕайга манна буолар. Онон буллаана бу хабыс саҥа спорткомплекска биһиги буллаана Манчаары кэмигэр үллээбиппит. Онно билигин даҕаны үчүгэй батуруктаах турар эбит, элбэх пааника муһар эбит. Онон бу Бучугурас турнира өссө даҕаны сайда турдун, өссө да элбэх манна чемпионнар кынат анньынан таҕыстыннар, уонна оттон эдэрдэр, хаҥа ааттар эмиэ тахса турдуннар. Хаамый тыҥааһыннаах киһи билигин бу Николай Николаев уонна Харысхан Баппаҕай киэннэрэтэ иккиэн буоллаана бэйэ-бэйэлэрин бу хадырытаары кыйсаллар наар. Ону буоллаана бу туох буоллаҕа истиэнэ көмөлөһөр буоллаҕа дии. Харысхан Баппаҕайга манна буоллаана кини бииргэ төрөөбүт убайа Эрчим Баппаҕай эмиэ ыалдьа турар этэ. Онон тыҥааһыннаах баа киһи буолбута. Ону Николай Николаев олох бэккэ ити атахха киирэн кыайда. Ити ити кисинэн кэлэспитим. Онон буллаҕына эдэр эрчим уонна баай опыт күн көрсүүлэрэ буолла. Онон дьэ финалга өссө интэриэһинэй буолуоҕа. Василий Александрович Киргизиятитен Аратбиев Прокопьев тута Берестазовилар Аратбиев Прокопьев. Буолаттан быйыл Хонтаарга Ахырыс спортун маастара Василий Федотов республика абсолютно көкөссүбүттэрэ. Ордук кэтэһиилээх киирсиилэр муҥутуур кыайыылаах аатын былдьаһыы түгэннэрэ. Бөҕөс уоҕа уһуктан, сааһыланан, араас албастары туттан бэрт кыраһыабай киирсиилэр буоллулар. Быйылгаттан бу мин ыйааһым бар. Ыарахан ыйааһыҥҥа туста сылдьабын бу. Быйылгаттан ол төрдүс буолуом эмиэ аасыл эмиэ халдыйыкка төрдүс буолбутум ото. Абсолютнага сетка мырхан оҥосту димина. Эдуард Максимов, Асен Клевеев, Харыстама Павловна, Никита Сопрунов. Отон биир эдэр уолтар кимэллэр, ол иһин эмиэ уже саас биллэрэр, ол иһин быстыы эстии барда. Бүтэһик кэннине нии чордо муҥна кыйдыбыт. Аты тити хонноттон ити кырдык албастааммын ата дьон атаҕын тэпсэммин ылабын. Холобура теми албас курдук буолар. Эйин этеңҥэ түбүтэһик инибитин түмэммит кииристибит. Эм малайда киирэлтем кыйдахмына ити көҥүл түстүк ото ама эрэнэр буолбуппа. Эрахана яһаң олета. Объемнаа биллер олета. Толору киисигэ ми байтарар биллер эдемин. Олета һин балай дэлбэхтэ киирэртим. Атахтаан эрэ кыйыха битин Никита Хопорону. Онно бэҕэн атахтаатаҕына бас дьэ баралар манна кыйталаата атахта. Ыарахан оҕус. Өбүгэлэрбит үйэлээх баайгына хаалларбыт хапсаҕайдара сыл аайы бииртэн биир чаҕылхай бөҕөстөрү бэлэхтиир. Сүүһүнэн ахсааннаах сымса, быһый эр бэрдэрэ күрэххэ киирсэн холоноллор, курдуу кууһан эргитэн сөҕүмэр сатабылларынан сөхтөрөллөр.